A day in my life as a grade 7 student at age of 13. Hi guys, so yana, updi kami niyo kay matayog kita ngadto sementeryo kan tatay. Kay maiha na kami waray makatayog kan tatay, bangin magdumot na. Ito ngada nagdadali na kami, asya ngada na la ka tricycle nagsudlay. O, naggugurunggong pa ngada tak buhok in the earth and a vigor. Asya kami nagdadali kay nag-book la kami hin tricycle kay para diretsuhan na ngadto. Diri na magpuro hawas-hawas pa. Maiha na ako waray makag-vlog kay waray ak maisip kon ano tak content. Asya yana kon makain kami, ig-vlog-vlog ko na la kay para ako may pan-reels. Ito ngada na kami ha may Coca-Cola. Makadto kami ha Holy Cross kay adto ngadto ay. Makadto kita kanda tatay ngadto ha Holy Cross kay adto ngadto hiya. Ngan ito ngada, ada na kami han tabok han kuan, Holy Cross. Pumalit la anay kami hin mga flowers. Tapos, siyempre, irimnan ngan karaunon. Ngan amo ito it Holy Cross. O, di ba? Nakabutang na Holy Cross. Holy Cross. Ngan ito ngada, ada na kami. Yes, ada na kami may sementeryo. Sementeryo? Ha! Ngada may sementeryo, malamang. Amo iton kan tatay, yes. Iya ni nga duha. Mabalayan hiya. Oo, naparong. Suga. Pero niya solar. Kala ito, may mga sapit man yana, may mga solar. Ngadto liwat nga banda, mga cross na ngadto. Parang Ngan ngada, waray la kami mag-iha pagtayog kay naghuhulat ha amon an tricycle na amon gin-book. Kay makadto pa kasi kami ha ano, ha, ano ba to? Downtown supermarket gihap. Kay mamamalit hira mama. Packing tape. Bulad. Danggit. Og danggit. Makuri pagsasakay hit kuan kay makuri ka makapandara. Ngan ngada, pumalit gihap kami hin mga sapatos, offer. Siyempre, pumalit gihap ako. Ano, diri ak matugot nga diri ako mapalitan. Hatag la gad ito ni mama. Ngan ito ngada, nag-snack la anay kami kay magutom na gihap. Ngan ito, kumada la anay kami ha Save More kay makadto kami ha Watson. May papaliton hira nga igpuruto sa ano, nawong. Hira ngada, nagpipinili-pili na hira it ira mga make-up. Yes. Tapos ito, tiulo na kami ngada and tutob la dida it akon vlog. Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.